Pă ih ngă sang hiam ai kơ, anai ngă apui soh kơ. Tơlơi anŭn hiam, hiam mơ̆n, yua ta kra anŭn lĕ, anŭn mơ̆, kâo kra anŭn lĕ, anŭn ta lăng hăng Việt Nam sô lĕ ta kra mơ̆n, ta đai pơ Mi ta kra rup pơ Mi ƀuh anŭn sang kra anŭn, sang kâo kra blŭk anŭn kơ hiam mơ̆ng anŏk anai. Pi hiam mơ̆n thâo, ta lĕ thâo kra yang lĕ hiam pơ ni lu. Ta lĕ ngă anai. Gleh đơi kra anai nă. Đañ gơ̆t anai. Đañ pơtâo anŭn, ĕp anŭn. Anai kra khăng khưt pô soh kra anai. Anai dah ayŏng adơi Việt Nam ƀăt jơt tơ kra tơ anai bơnga ngă gơ̆t anai hiam. Pla ngă, anai pla rơ̆k anai. Sang pơ Mi anai kŏn trŏng jăk sang. Anai. Hiăp pă ih chi phí dŏ mih kra anai chi phí. Ngă anŭn mơ̆ plơi anŭn. Plơi hơpô tôm. Plơi hơpô tôm anai. Anai, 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 plơi hơpô tôm mơta dih tôm. 25 triệu, 25 triệu. Blơi kiăng pla bơnga trang trí sang dih. Anai, kiăng pla sang. Bơnga hơget anai, bơnga hmâo hơget anai. Hoa hồng. Hoa hồng ñu čă, hoa anŭn ngă ñu, đăt. Anai, anai, boh hơget anai, čă ta čô kơ. Plumbing, plumbing, Mi yơh plumbing. Čă ñu trái táo, trái cherry. Táo hă? Trái táo. 1 triệu lĕ sa ƀĕ anai anai. Sa ƀĕ anai 1 triệu yơh pơ Việt Nam. Pơ anai Mi lĕ bơnga ñu quan trọng abih bang. Ñu yom hloh abih bang. Anai, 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 hiam čŏk anai. Ñu ngă blung anai prŏng anai. Kơ anai hoa hồng lĕ ñu. Ih pla bơnga jum gah sang ih ñu bảo vệ sức khỏe ñu. Ngă ih huă dŏm ruă anai, huă hơget anai. Anai, anai, anai. Ngă anai, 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 jơlan anai, anai, kơ ngă anai. Anai ngă jăk kơ anai anai. Anai. Yua anŭn ñu mă ƀĕ hơbĕ anŭn, 40 đô dôm. Pơ plơi ta dih anŭn. 800, 800 lĕ. 800 triệu, hơbĕ anŭn. 8 triệu. Ta hiai anŭn anai đôč. Jơ̆ pla ngă hiam lĕ, mơ̆ng sang anŏ ta lĕ anŭn, ƀâo hiam anai dih lĕ ta huă tŭk grap anŭn. Tui pơ Mi anai. Huă dŏm ruă, hiam, môi trường. Hiam, yua anŭn mă prăk. Anai thời tiết hiam biă mă anai pơ anai. Anai ƀing ding kơna Yêsu anai, ding kơna Yêsu 12 čô ding kơna ñu. Anai, ñu ƀu mơ̆ tơ anai rup anai ding kơna Yêsu anai, 12 čô. Hiam lĕ phong cảnh sang Mi. Anai, kiao tâo sa jăn. Pĭ kiao anai lĕ, hơget kiao anai, đông kiao hơget anai. Đông, pơ plơi ta dih lĕ, gah Sài Gòn lĕ lu đông anai. Đông anai lĕ tơ ñu prŏng lĕ anŭn, ñu prŏng lĕ ngă, ñu ngă đôč đôč boh ñu sĭt sĭt anai, đông anai. Pơ anai plơi mă đơi anai, phŭn anŭn đon anai anŭn, 500 đô anai. 500 đô lĕ ƀĕ 10 triệu tiền Việt Nam anai, sa phŭn. Anai sa phŭn anai ñu blơi kơ ngă phong cảnh anai, 10 triệu Việt Nam anai. Anai, anai. 500 đô anai. Năm pơ Mi anai pơ ta dih anŭn, ih pă kơ lĕ tơdah ih khăp ih ngă ƀơi pla mơ̆ng sang anai. Pla mơ̆ng pơdông anai, kiao bơnga hiam. Ta pơ Việt Nam lĕ mơi lĕ anŭn. Kâo ră ƀing ayŏng adơi lĕ, pơ Việt Nam dih lĕ. Tơdah ih kơna sang lĕ, ih anăm gaih ôh nah. Nah đơi, ñin mui lĕ sang lu lĕ. Ih khŏm rong rơ̆k, pla phong cảnh, phong cảnh hiam hiam. Nah ñu mui kơ ñu pơ sang ta anŭn. Pơ ta tơ anŭn gaih anŭn tañ, nah ñu mui sang ta lăng. Blŭk ñu hiam tơ ta dŏ thŭn, dŏ thŭn, dŏ thŭn sang ta sơlô. Pơ Mi jơlan, pơ Mi kăn sang yă dih. Ñu krang dih, yă, yă. Rơ̆k. Ñu lăng rơ̆k ñu wai mă mi, sang mi. Čang ñu wai rơ̆k anai, lĕ hrup plơi ƀing ta hơdip ñu mơak, môi trường lĕ anŭn sức khỏe ta anai. Ta lăng hiam biă mă. Anai kyâo anai, ui, ngui ăt, ui anai. Kyâo anai, thâo kyâo anai. Pô sang anai, pla anai, pih 40 thŭn mơ̆ sang anai. Anai 30 thŭn mơ̆ kyâo. Ñu brŏ đê, ñu brŏ anŭn đê. Hmâo anŏ mi đê gĕt. Năng gĕp. Anai, anai bơnga mơ̆n anai. Anai ñu grô 600 Việt Nam anai, 700 anai. Bơnga anai. Tơdah lĕ, dah hăng ta thâo, ta pla bơnga grô lĕ, lĕ mơ̆ mơ̆ng čar Việt Nam ta. Mă bruă. Anai pô sang anai. Anai lĕ, xe lu hloh kơ mơnuih pơ anai xe. Ha boh sang, hmâo mơ̆n klâo pă boh xe. Hello. Anai lĕ ñăm, anai Mamika anai. Dŏ blan dơ̆ng anai, ih rai pơ anai, ih kuai ngă pla ñăm pơ anai, buôn. Pla pă dŭp. Pă. Wow, ngă hiam ê. Anai boh nao hơget anai, nao kăn pơ plơi ta ñu kăn kai hă boh. Peach, peach. Peach. Mi anai lĕ peach. Peach. Trái kơ than wĕ. Pơ ta tơ mơ̆n ñu glĕ hăng boh. Kơ plơi ta tui boh kơ. Hmâo lĕ ta tơk ƀơ̆ng kơ glai lah. Ča čăm mih lah ñu lah. Čăm mih, boh bloh. Bloh, bloh, bloh yơh. Ñu hmâo nŏp. Ñu hmâo nŏp, bloh anŭn anai mơ̆n lah. Bloh anŭn anai. Bloh. Boh bloh anai. Ñu glĕ boh čơmă ñu hiam hloh lah bloh biă. Dơ̆m yă hiam. Anai 25. 25 prăk rơma rơtuh Việt Nam anai. Măk lah. Ñu groh lah. Anai, ngă bánh mì ñu čem, ñu lu prŏ, ñu prŏ rai, ñu pơnah. Prŏ lu čăk kơ anai. Djai dua kơ rai. Čim rai kơ hai, mơ̆n kiăng ƀơ̆ng, mă yơh. Anai, boh anai hiam čăk anai. Boh. Anai, ñu dơ̆ng boh soh anai hă, ayŏng adơi ta lăng anai. Boh kơ tơ̆ng anai. Anai lĕ boh hơget ñu yơh. Hơget weh, boh anai weh. Kaĭ hă, glĕ anai mơ̆n ñu lah. Ñu yơh pơ Việt Nam. Plăm. Plăm mơ̆n samơ̆ ñu lĕ ñu kăn kaĭ boh apô ñu kăn, ñu ta ƀơ̆ng lĕ ñu hmâo rup grah. Hiam čăk. Hă boh ñu mơ̆n anai ñu hă đô, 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 anai. Sa đô. Hă boh anai. Lah, prŏng, ayŏng adơi ta pơ Việt Nam anai, ayŏng adơi ta pơ Việt Nam, ta pơ plơi kah. Ñu kah ƀing gih, hmâo glai, ñu ta mơ̆n lah pla boh kơyâo. Tơdah ih dŏ Việt Nam ư̆ mơi hiư̆m pă lĕ. Ih pla boh kơyâo. Kâo dŏ pơ Việt Nam lĕ kâo pla boh kơyâo ƀing djŏp boh kơyâo mơ̆ kâo. Ƀiă lah. Kâo dŏ ta dŏ pơ plơi ta, ta alah anŭn, ta ƀơ̆ng hơget lĕ. Cà phê hăng kaĭ mơ̆n. Yuan pĕ cà phê lu ta nao bruă Yuan hiư̆m pă lĕ, Yuan ta, ta Yuan hiư̆m pă lĕ. Ñu ană mơnuih ta ană mơnuih ta ƀuh ñu. Ta khŏm ngă lu cà phê. Anŭn kah ta hmâo čem pơ ană anih ană anai lĕ sa anŏ ƀuh yơh. Ta nao mơlah mơi pơ Mi anai. Ta lĕ anŭn alah mơ̆n ta khŏm gir mă bruă, ta ƀu gir mă bruă anŭn ta ƀu hmâo ană ƀơ̆ng ôh pơ Việt Nam anŭn ñu khô hloh ñu pơ anai lĕ anŭn. Ta ƀu mă bruă, sang ƀu hmâo dŏ ôh. Sang ƀu hmâo, xe ƀu hmâo. Ta gir mă bruă wơ̆t xe ta kăn ƀiă ƀu hmâo lĕ mơ̆n sang ƀiă hmâo dŏ ƀuh yơh. Ƀu hmâo, hmâo dŭ prăk soh ta Việt Nam lĕ. Ayŏng adơi ta gir mă bruă hă, ta mơlah ôh. Mơi trang trí sang. Anai mơi pla, hơget kơ tơ̆ng pla anai. Anai lah hơget anai lah. Kơ prai hlep yơh. Giăm soh anai, pla giăm. Anai ñu pla hlep anai, pla hlep. Pơnăp anai, kơ rai pĕ ƀơ̆ng. Anai, kơ anai hăk pla anai lĕ. Lê dih, kơ čă anai. Anai bung kram anai, bung kram ñu pla lôm anai, kơ dêh hmâo ƀơ̆ng bung anai. Ia, tui anŭn, dơ̆ng brơi ñăm yơh, ia dih. Ia, ñu kơ ia jan, ia jan jơ̆ng nao lah anŭn, brơi ñăm. Anai, čim kơkeng, anai čoh ƀing anai. Anai, bơni. Gleh lah, kơ pla anai, kra anai, kơ klŏk anai, abih, dua blan. Blan anai, čoh phung anai, kơ. Čoh phung anai. Anai, anai, hmâo kâo hmâo mai, dua boh mai, kâo ƀu yua mai, kâo čoh phung pô, kơ anai, boh anai. Anai. Phung pô anai, kơ sai. Glĕ mơ̆ng mă bruă anai, glĕ gir čoh anai, anai. Čoh kơ pơtă anai, anai. Kơ ta phung mua, ia mua dir anai, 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 anai. Anai, anai. Yang tơi yang lăng anai. Anai pơmĭn anai, čoh phung pă anai. Glĕ mơ̆ng bruă čoh, glĕ mơ̆ng bruă čoh. Hơget dơ̆ng pla kơ anai kơ? Anai lĕ mơ̆ng pla anai, hla puăn. Hla puăn, hla puăn ƀơ̆ng hiam. Ngă hla puăn. Luôk luôk anai tăt ia măm măm nem anai hiam anai. Anai, anai, anai. Anai lĕ, pla giăm, pla giăm anai čang ča ča. Pla brơi giăm rôm. Giăm anai, anai kơ ñu boh anai. Ñu boh ñu lĕ čim dul kơ ta mŭt lăm ta čăm. Anai ñu mŭt mơ̆ng lăm ñu pĕ boh dul tơl anai, anai boh yơh. Brơi mơta ayŏng adơi ta ngă tơ anai, ta hăng ñu anai, ñu ngă mơ̆ng cao su anai ƀu jăk. Pơtă dih dah thâo tơ̆ng lĕ, gih pơ̆ng kyâo dah ñu, gih sai hăng brơi ƀing gih ngă kyâo anai hiam. Pla giăm ñu đĭ anai, hrông pơbai hơget tơ ñu hrông ngŏ anai ñu boh giăm laih anai. Tơdơi kâo ră pĕ, mơ̆ng anai lu, kâo pĕ ñăm rĭm thŭn. Ñu ngă thâo dih lah ƀuăn ñu ngă. Anai lĕ mơi blơi gơ̆ sai mơ̆ng hom tơput anai. Ding pla anŏ păng dung, păng dung Yuan. Boh păng, boh păng. Phĭ. Păng phĭ. Phrâo ñu đĭ mơ̆ng anai lĕ, ñu đĭ truh anai boh yơh, boh ñu lĕ dul dal ih tui mŭt lăm anai, mŭt lăm anai, pĕ, pĕ. Hla ñu pĕ kơnap lĕ, pĕ ngiao lĕ. Pĕ lĕ ai. Anai lĕ ñu ƀu răm ta, ta khă đôč ñu răm anai. Kơ sơi anai. Anai, kơ anai tơ luai anai. 50 thŭn ñu ka răm anai, kơ sơi anai. Anai lĕ đing ia, anai đing ia, anŏ yang ngă sang ia, yua git anai. Ñu plơi đing prŏng huai mơ̆n ñu jăl. Anai ƀu thâo răm ta anai. Anai, hrơi juh mơi, ayŏng adơi mơi, kơ ñu mơ̆ wơ̆t anai. Ia anai hiam jăk anai. Kâo kli. Mơi kơ ba. Anai hiam ƀơi, anai đing, anai prŏng. Huai anai ƀơi anai wơ̆t. Kơ anai. Hiam ƀơi, ia anai kơ ƀuh anai. Ơ, Lin. Dơi mă djai anai. Ih, klă anai mă djai, klă anai ƀơi jing phung lĕ. Phung, hrơi năm anai kơ. Lah hrơi năm, hrơi rơma. Dơi mă djai, mă ñu, ih, klă kơ anai, mă djai, klă kơ dih. Yua kơ klă kơ tơ yua. Kơ phung. Yua, mơi mơ̆ git anŭn, jing phung ta anai, phung yua. Klă, mă ih kiăng klă, klă. Hello. Ñăm ñăm anai, sang anai. Ƀơ̆ng mơ̆ng ñăm anai. Anai. Ñăm bui. Ñăm bui ƀan hlĭm anŭn nah bui glai hrơi brơi anai. Hrơi năm hlâo anai. Ñu klâo pă čô nah jing hrơi bui glai anai. Kơ ƀĕ pha anai. Ñu nah Florida dih. Jŭm pă, pă kơ lĕ kĭt mơ̆ pă kơ. Hă? Pă kơ lĕ pă. Ai kơ gra, wai ñăm gra, wai ñăm pă gra mă wai anŭn. Hla ƀơi. Anai. Ih nao pơ hla ƀơi. Ơ, nao mơ̆ yơh. Ƀan hlĭm ih djă ƀan anŏ, krư̆ ñăm bui anai. Đang đợi bún thịt nướng. Mẹ cả nấu lâu quá, bây giờ phải nướng thịt ở ngoài ăn thôi, đói bụng quá rồi. Ba chỉ anai, anŏ heo ba chỉ anai, heo rừng. Ăn heo rừng rất là ngon. Rất là ngon, các vị, các bạn. Thôi, ta sĭ ñăm. Ñăm bui, ñăm bui. Ñăm bui glai anai hă. Gơ̆p anŭn nah hrơi năm hlâo dih. Tŏ ƀĕ, pha ñu kŏh. Săp. Mơi kŏn ñăm, ƀing sang anŏ mơkra lăm lăm, mơi čơi giŏng, mơi ƀơ̆ng ñăm bui glai anai hlâo dih krai wah. Anai ƀing gih lu ha. Anai, săp anai, ƀing ăn ăn. Yang anai. Kâo blŭ tŏ sang yơh. She can see you. Bún thịt nướng. Ôi trời ơi, ngon quá. Anai, anai, ñăm, đây hăn kơ anai, bún thịt nướng anai. Rai mă yơh, anai rai mă pô yơh. Rai tŏ, anŭn hă? Rai mơ̆ng yơh lĕ mơ̆ hă? Kơ kiăng kơ ngă brơi. Kơ brơi. Hă? Kơ brơi. Mă mơ̆ng ngă, kơ brơi. Mời các bạn ăn nha. Ƀing ta ai đe yŏng ta ră ƀơ̆ng anai mă. Hă? Anai, ñăm ăm anai. Bún đi. Anai. Cái này là làm bún thịt nướng nha.